Mi tu tepiştên şina seray, kutik. Ha? Başına. Embazên, wexta mi şima rê se va, mi va ku heta ke Sêwreg wîlayet nêbo, ne kêfê mi esto, ne kêfê Qoçelî abî esto. Plaqeyê ma do 82 bo, fina zî ez Riha nîna adê xatirdê şima. Allahu Ekber. Bo şeyto ha, bî min ay min nîvedûne nimaj bike. Bo, wî, nîvinden. Bo, bo, wî, wî, Bismillahirrahman. Ya ki de ta ma ra Erzingon ra pendir mendir amo, ê qeşikim. Değerli canlar, ron esto, torek esto, pendir û tuz esto, şîr estî, lavacê tecî estî. Her çi esto, bêrê, adres naw belî yo. Ero med mir, mi da mardê to na, med mir, mi da marday to na. Wî mala ti korona bî, ena motor çinî xebetî, hele şikir. Vengê Diyarbek çi weş o, nîwerîn o nîwerîn. Qedeyîfê Diyarbek çi weş o, nîweno yarî nîweno. Firingê Diyarbek çi weş o. Ra goşan bere tu rê çî vano oğlum. Bawo, kek ti şî ke, cenî ra vaj vaj, ez şin boston aw done. O dima bê ma şirî qehwe ma okey kay. Meters oğlum, ez aw tey. Mevaje ez ser û binê dinyayî bûra, xo vîra meke no dinya pêrko zûr a. Her kes xiraba rê vano çilik mar û rindan rê zî vano rehmetî şirê mar. La şar rind û xirabî pêra weçîneno û xiraba rê tim û tim nengî çîneno. Ney bizan, ney. Sayın Başkanım, ez Qelbîne yenî. O rêyer ma çin o, beyntarê Pîron û Qelbîn rêyer çin o. Şima wext rayon şima wazên, şima ray don şima. Şima yen di kamyon şima raken şima şonî. Bo mi têd fotoğraf jin kaş kerd, bu fotoğraf jin hanik medî. Bo, bu fotoğraf dest bo, rêyer çin o ha başkanım. Bê rêyer ma vîn. What are your ideas as now and what will you do? Ti va se bira? Don't you understand me? Birayê mi, ez zon gawiro nêzon, ez zaza zon, ez tirkî zon. Yok şima mi ardene Amerîka ser, willay kutik boş xuruş nêkon. Ez korona girot ard şima ser berar. Hey keynê bî tuya, keynê rindê bî tuya, ti aşma şowê min a, ti roşnîya çimê min a. Hey keynê bî tuya. Ez alê radyo xo. Dergiş kina aşmê. Bilo! Kotî de? Şişko! Dombilî! Data jî yo loxme non bid ma bor, ma vêşonî. Nûre nûr çin a, şima kure bêr? Mi da îşte to sipî na û ma vêşonî oğlum. Kisi wer. Ero Baqol Hecî. Ero Beşiktaş û Galatasaray maçî se beno? Siktir biçim. Peyzeveng oğlum peyzeveng. Yo loxme non kîya çin ti non borî, ti maç diba gênin. Şerefsiz. Siktir şo tebe. Peyzeveng. Ebdo. Beray tey bide Ebdo. Rehetey vino birayim. Alo. Peyzeveng key to çin o oğlum. Siktir şo key xo. Dixtor, ti yê kotî de? Hele bêrî bewnî na nêweşîya mi çiçî ya? Ez a gana fek di la. La destê xo vera mi mek, dûrî kew mi ra, ti bîyê korona, nêweşîya to giran a, ti dîna mengî mirenê. Piro şo kîyê xo, destê xo kesî ya mesaw, tamam? Allahu Ekber. Bo şeyto ha, bî min ay min nîvedûne nimaj bike. Bo, wî, nîvinden, bo, bo, wî, wî, Bismillahirrahman. Monen ti qawaltî cîger werda, ti kom ti yên mi di qoxe kenê rew. Şerefsiz. Boyna ken hereket Rey Mysterio çin. Bayn, bayn. Ha, ona ha. Ha, ay pîto nîyeşken bidi mi rê qawat. Mirçik, koca. Oy, akmışı kure. Eylekên ele vinin laj mi şima ra von siye. In pî mi gilik maro, dîdaw. Sebe, ti çine wazên. Selam aleykum, nomeyê mi Elî, e loqumte cêr ra yen, e turpatli o du ard. Afiyet e. Le burî le, mala vê nêda. Coka mi şuwena. Ti ina şewa tarî de mi arda itya, mi embazon xu xapêna, mi va lîr mi nîweş, ez ben xesta xu. Evdo, resîya, xap xap e. No zî xeyrê mi bo. Hebê tîya la. Se bî la? Ina çiçe tî danê mi? Na xeyr a? Xeyr o, pare ya. La de hadi sikir şo. Xeyr o, hadi sikir, bikerde xu. To begen nêke? Çiçî begen kera, 50 kuruş danê mi. Ha, wa 5 kuruşî bo. Ha, aferin, bona bena. Xeyr kenê, ona xeyr bikerê. 50 kuruş danê. De sikir şo, mewnî mi ra, de hadi. Hadi şo bikerde xu. Mi ser o vindeno. Şşt. Şşt. Bê tîya bê. Xeyr o. Roş. To rê ke tîya çi kar kena? Ti xo rê parse kenê. Parse? Ti çi perey nêdan ravirnê pek ma tîya parse kenê? Şerefsiz, to xo ra nêşermanê? Vej la. Veji. Çend para to rê vejî newe. Hadê, dest bişo. Mas mi ra. Mas tîya. Ravêreno oxirê duz. Serê paran de mi bide. Serê para tîya market o. E? Terbiyesiz. Tî mi ra dalga kenê. Hadi barış. Ez sıkıntı çok yere. Hadi. No xînt o la. Hadi paranızı bigî. Serê para. Terbiyesiz, ahlaksız. Hebo. Ti wina senî para arê kenê, ya eda nêşena? Ez senî arê kena? Ez a sîley kena, pîze ci nêvejena. Tî pîze veşnenê ci. Sîley wa şo kutikê winî. Tîya ra ravênenê keso perey nêdano. Ha, pîzey mi kesî nêveşneno. Ê do para bidê. No daha kar nîyo. Şima se ke la fina? Ma se kerdo birayê mi? Oxlim şima şamî rê çêna nêrî, lajê kirdê mi çiçî yeno şima fek şima wenê. Şorba şemşemoka çişa la? Şorba mercû esta, şorba kellî esta, tirşê fasla û rizî esto, şorba şemşemoka kotî ra ame şima vîrî? Ma hes kenê. Kirê mi burê. La oxlim ez a sutî qawirma nêwena. Banê goşt êrîya bîyo. Şima şemşemok wenê, mi şima ne. Newe no vîrus mîrus o se bo? Bi namûsê keldê mi nabo vera sûk meyrê şima kişena. Serey şima pernena şima lajê kirdê mi. Destê ma ra çi yeno ma kenê. Se kenê bikerê, nefesê kirdê mi teng mekerê. Tiya jewî rê çê bo, wili bili şima kişena etşî. Bol nê roja bivîn. Ti zî bivînin. Telefona, ha ho telefona resa mi. Biremê rew diyara biremê.